100 азы сыххӕст уыдаид нӕ республикӕйы сгуыхт журналист, куысты ветеран, журналистты цӕдисы уӕнг Абайты Созырыл. Уыцы азтӕ цъус не сты, фӕлӕ мах йӕ журналистон архайдӕн табугӕнджытӕ, йӕ хъӕбултӕ, йе ввахс хиуӕттӕ ацы юбилейыл ӕмбӕлӕм ӕнӕ йӕхи. Цы гӕнӕн ис? Хъысмӕт адӕмы цардуаг афтӕ сарӕзта, ӕмӕ иутӕ гуыргӕ фӕкӕнынц, иннӕтӕ та мӕлгӕ. Ӕз ирон дӕн, зардзынӕн мӕ зарӕг, цалынмӕ фыдӕлты фарн тӕлфа. Уаз ирон дзырд, нарон лӕджы кадӕг нӕ хӕхты, нӕ быдырты цӕра. Ӕз ирон дӕн Ирыстоны бындартӕй, фыдӕлты зӕхмӕ райгуырӕн уӕзӕг. Ӕз ирон дӕн абӕсты алантӕй, мӕн мӕ зӕххыл мачи хонӕг уазӕг. Ӕз ирон дӕн абӕсты фӕдонтӕй, фыдӕлты фарн ӕз кадимӕ хӕссын. Ӕз ирон дӕн, куы амӕлон ӕгадӕй, ӕнӕмсӕр хӕсты хъайтартӕ мӕлынц. Лӕгимӕ ӕз базонгӕ дӕн, куы байдыдтам кусын телеуынады, иу бӕстыхайы уӕвынад кодтам, уыдон уыдысты радио, мах уыдыстӕм теленад, мах уыдыстӕм ӕвзонг, мӕн ӕвзонг бирӕгътӕ кӕй фӕхонын бон, мах ма афтӕ каст алчидӕр зонӕм, алчимӕ дӕр нӕ ныфс хастам. Фӕлӕ стӕй Созырмӕ йе мкусджытӕ куы базонгӕ сты, мах бамбӕрстам, журналистикӕ бынтон афтӕ нӕу. Хъуамӕ дӕм уа зонындзинӕдтӕ, хъуамӕ дӕм уа ӕмбарындзинад, ӕмӕ дӕм хъуамӕ уа ӕфсармы. Созыр уыди мӕнӕ сӕвиттон кӕмӕй уыди гӕнӕн райсын ахӕм адӕймаг, йӕ куысты дӕр, йӕ архайды дӕр. Ахӕм уыди раздӕр мӕ-иу сӕмӕй тексттӕ куы мыхуыр кодтой, компьютертӕ нӕ уыди, мӕ бадтис мыхуыргӕнӕгимӕ, мӕнӕ машинисткӕимӕ. Мӕ лӕмбынӕг алкӕцы хъуыдыйад дӕр-иу зырдта, афтӕ мӕнӕ сартӕ арӕзта сартӕй. Мӕ мох дӕр хъуыста, мӕ йӕ ныхасыздӕхт дӕр диссаг уыдис. Стӕбӕх хъуыддаг хъӕлӕс уыдис, мӕ-иу йӕ ныхас дӕр нӕ уырныдта, стӕй радио куы зырдта, стӕй сӕ фыста, уый дӕр нӕ тынг уырныдта. Мӕ мохӕн тынг сӕвитон уыдис уыцы хъуыддаг, мӕ мох нӕхи тырныдтам сӕмӕ Созыры хуызӕн. Фыстаиккам мӕ архайдтаиккам, нӕ къухыл хатт не нтыстис. Фӕлӕ дӕр тырныдтам мӕ мӕ фӕнды зӕгъын, хъыгагӕн, Созыры хуызӕн адӕм кӕй нал ис, ахӕм хистӕртӕ кӕй нӕй журналистикӕ, уый хорзмӕ нӕ кӕны уый хъуыддаг, уый тыххӕй мӕ адӕймагӕн ӕрыгон журналисттӕн хъуамӕ хорз сӕвиттон, хорз сӕвиттон. Ис хистӕр кар адӕм чи ис, журналистикӕ дӕр, фӕлӕ уӕддӕр Созырмӕ стӕй ахӕм уырыссӕгты загъдау магнетизм кӕй хонынчӕуи, йемӕ абадын, йемӕ ныхас кӕнын дӕр, юмор дӕр ӕм уыди хӕххон лӕджы юмор. Уӕхӕдӕг зон, цыбой адӕм уыдон хицӕн кӕнынц, уӕлдайдӕр Абайтӕ уыдон арвы дуар федтой. Мӕ куыст дӕр уыди афтӕ арӕхстджын, мӕ бон дӕр мӕ зӕрдӕ йӕ рухс фӕлгонц, мӕ раз йемӕ сымахимӕ ныхас кӕнынмӕ, мӕн йӕ ныхасыздӕхт дӕр, йӕ сыд дӕр, йӕ куыст дӕр афтӕ мӕ цӕсты раз лӕууынц. Ӕмӕ фӕнды, кӕд алчи Созырыхъуыздӕм уӕддӕр сӕмӕ Созырмӕ тырной. Абон дӕр нӕ чиныг райсын байдӕм, мӕ кӕсын байдӕм, иу чиныг йеддӕмӕ нӕ райсыдис, ӕз куыд хъуыды кӕнын, фӕлӕ ӕддӕр иу чиныгӕй райсынц раздӕры сӕрды къамтӕ, мӕ раздӕры сӕрды сӕвиттонтӕ. Мӕ сӕ бирӕ хатт пайда дӕр кӕнын байдӕм. 12 азы рацыд, Созыр не хсӕнӕй йе нусон дунемӕ куы бацыд, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Фӕлӕ нӕ абон дӕр нӕ рох кӕны ацы уӕздан куырыхон хистӕр. Ирон дзырд, ирон фарны гъдӕуттӕ, ирон культурӕйы цыбӕлгӕнӕг диссӕгтӕ йӕ сӕхимӕ чысылӕй фӕстӕмӕ лвӕстой Созыры. Уымӕ гӕсгӕ-иу ӕм арӕх бахаттӕн, цӕмӕй нӕ телекӕсджыты зонгӕ кодтаид не гъдӕуттимӕ, йӕ аив раныхасимӕ. Йӕ зӕлланггӕнӕг хъӕлӕс ныр дӕр нӕ нӕу рохы. Ксуртӕ. Ксуртӕ уыдысты авд ӕфсымӕры. Цардысты Дзаттиаты хъӕуӕй иуварс уӕртӕ хицӕн къуылдымыл ӕмӕ уыдысты фыдадӕм. Ӕфсымӕртӕ уыдысты, фӕлӕ Дзаттиатӕн ницы уагътой, сӕ фос сын давтой, сӕ хор сын давтой, хъӕды сын суг дӕр нӕ уагътой, суг. Стӕй иууыл хӕл ӕмӕ иууыл фыдбылызтӕ аразӕг. Ахӕм фыд мыггаг ӕфсымӕртӕ уыдысты. Ӕмӕ Абайтӕ ӕмӕ Дзаттиатӕн иумӕйаг куывды-иу Коцаты фӕз-иу Сыбайы сызгъӕрин дзуары номыл гал ргӕвстой. Атынӕджы бон. Ацы лӕппутӕ иу ӕрбацыдысты ӕмӕ иу галӕй ӕрма кувгӕ не скодта хистӕр, дзуарӕн дзы ницыма скуывтой, афтӕмӕй-иу авд физонӕг сарӕзтой мӕ иу ӕм хынджылӕг кодтой мӕнӕ канд Дзаттиатӕй нӕ, фӕлӕ Абайтӕй дӕр. Уӕд Абайтӕ Дзаттиатӕн афтӕ зӕгъынц: Хӕудон уе рвадӕлтӕ сты, ӕмӕ ма сын исты зӕгъут, кӕннод дам уемӕ хӕцгӕ кӕнӕм. Хай нын иу нӕ алыхатт нӕ иумиаг хъуыддаг фехалынц, хай нын иумиаг хъуыддаг рӕстмӕ нӕ уадзынц, нӕ дзуарӕн скувӕм, хӕуи дӕр нын нӕ уадзынц. Ӕмӕ сын исты хос кӕнут, кӕннод уемӕ хӕцгӕ кӕнӕм. Дзаттиатӕ сӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг фӕлмӕцыдысты. Ӕмӕ сын ӕрымысыдысты афтӕ, адонӕй мах хъуамӕ фервӕзӕм, кӕннод нӕ сӕ кӕдмӕ афтӕ хынджылӕг кӕндзысты. Ӕмӕ сӕ рхъуыды кодтой, уӕд-иу радгай хызтой фос ӕмӕ фыййауӕй ацыдысты дыууӕйӕ. Хъӕуы фос аскъӕрдтой ӕмӕ стуртӕ дӕр ӕмӕ сӕ дыууӕ иумӕ хастой. Дыууӕ та цырагъ хӕссынмӕ ацыдысты ацы ксурты лӕппутӕ. Ӕмӕ ӕрымысыдысты, ай абоны хуызӕн фадат нын никуы уыдзӕн. Ӕмӕ дзы дыууӕмӕ арвыстой ӕмӕ хъомгӕстӕм ӕмӕ уыдоны амардтой. О, сӕрвӕты. Дыууӕйы та цырагъ хӕссынмӕ ацыдысты мӕ уыдонмӕ та ацыдысты сӕ размӕ, уыдон дӕр амардтой. Ермаз ӕртӕ баззад, уыдон хӕдзары уыдысты. Ӕмӕ сӕм афтӕ цӕттӕ хӕсты ввонгӕй бацыдысты мӕ сӕ фехстой хӕдзары мидӕг. Мӕ дзы дыууӕ амардтой, ӕртыккаг сын аирвӕзт мӕ дӕлӕ доны был иумиаг куырой уыдис ын. Ӕмӕ уырдӕм ныллыгъди мӕ, дам, ӕм дуар дуӕртты йӕхиуыл сӕхгӕдта мӕ уыцы бон куырой кӕй рад уыди, уымӕн загътой, ацу, ныццу ӕмӕ мӕ сӕ амар, кӕннод дын дӕхи амардзыстӕм. Уый дӕр араст ӕмӕ сӕм цыди мӕ фарсыл дарӕн кардӕй цӕф уыдис ӕмӕ ма цыма рын хъуыдис ӕмӕ йӕ амардта уыцы ран. Афтӕ сӕ фервӕзтысты Ксурты фыдахин ӕфсымӕртӕй Абайтӕ дӕр ӕмӕ Дзаттиатӕ дӕр. Ӕмӕ фӕлӕ Дзаттиаты рвадӕлтӕ кӕй уыдысты, уымӕ гӕсгӕ сын сӕ зӕхх сӕхиуыл байуӕрстой, Абайтӕн дзы ницы ӕрхауд. Афтӕ фесты сӕ хъуыддӕгтӕ Ксурты ӕфсымӕртӕн. Хистӕр фӕлтӕр ма ныр дӕр сӕ зӕрдыл хорз дарынц, Созыр дыууын фондз азы бӕрц кӕй бакуыста редакторӕй нӕ радиокомитеты. Ӕвӕццӕгӕн, Хуссар Ирыстоны стӕм къуым разындзӕн, Абайты Созыр кӕм нӕ балӕууыд. Фыста фӕллойы раззагонтыл, раст ӕвдыста адӕмы цинтӕ ӕмӕ хъыгтӕ. Сӕрд ӕмӕ мах ам амонд ӕрхауд ӕмӕ кӕмыты куыстон, уым-иу мемӕ куыста ахӕм куырыхон хистӕртӕ чиныджы фыды фыдӕн бӕззы чи фыдӕн. Абон дӕр афтӕ у мӕ раджы дӕр афтӕ уыди. Хистӕр, хорз хистӕр, бӕззон вӕййы ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг вӕййы хъӕубӕсты дӕр, сыхбӕсты дӕр, хӕдзары дӕр ӕмӕ иууыл хуыздӕр та вӕййы куысты. Уымӕн ӕмӕ хистӕр хистӕр уымӕ хуыйны ӕмӕ бирӕ цыдӕртӕ федта, фылдӕр зоны. Ӕмӕ радиокомитеты куы куыстон, уӕд уым уыдысты иууылдӕр ахӕм адӕм. Пӕррӕстаты Александр комитеты хистӕр уыдис, Гугкаты Шамил, сӕйраг редактор, Тедеты Авгар, Абайты Сузӕр, Букуылты Алекси, уыдон кӕуылты адӕм уыдысты, уӕздан се ппӕт дӕр. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕ иуыл тынгдӕр тасыд Абайты Сузӕрырдӕм. Уымӕн ӕмӕ мӕ фыццаг йӕхирдӕм здӕхта йӕ ныхасы хъӕд. Мӕнӕ кабинеттӕ дӕр уыдысты фӕрсӕй-фӕрстӕм. Мӕ-иу ӕм арӕх бахызтӕн. Мӕ-иу йӕ фарсмӕ ӕрбадтӕн ӕмӕ алцӕмӕй дӕр фарстон, сывӕриддӕр мӕ цымыдис кодта уыдонӕй. Ӕмӕ джы рохотыдтӕн, рохотыдтӕн джы сӕ комбӕсты райгуырдис, сӕ комбӕсты схъомыл ис, хӕвы сӕ комбӕсты фарн уыдис йӕ туджы, хӕвы сӕ хъӕубӕсты фарн, бинонты фарн уыдысты йӕ зӕрдӕйы. Уӕздан адӕймаг йӕ ныхас дӕр сойӕвдылдау куыд фӕзӕгъынц, фӕлмӕн. Гуымир ныхас сын никуы фехъуыстон. Хохӕн састӕй мӕм костмӕ мӕнӕ шмо йӕ сывӕллоны сывӕллон уыдтӕн, афтӕ амонгӕ дӕр мын кодтон консузыр нӕ, фӕлӕ ма иннӕтӕ дӕр. Об нохӕнты зонынмӕ бирӕтӕ фӕкӕсы, ичъырой колмо уӕлӕуыл баззайджынӕн кӕнӕ холуна ӕртӕсӕдозы фӕсӕрджынӕн. Фӕлӕ уыдон куы зыдтой зон салам дӕхиуыл кус, мах та ма бонасун хъӕуы ассӕуын. О, Хенӕй сын бӕрцтон кӕдӕм ассӕуын кой кодтой, уый. Ӕмӕ дам нӕ чи раива ахӕмтӕ дам хъӕуы. Абон дам уавӕр у уӕззау, фӕлӕ дам махмӕ сомбон телеуынад дӕр уыдзӕнис, газеттӕ дӕр нӕм уыдзӕнис, ӕмӕ дам уым хъӕуы кусджытӕ, ӕмӕ дам кус дӕхиуыл. Афтӕ та ми зыдтой, мӕрдты сӕ хуыздӕр уый сӕххой. Абайы фырт ӕххӕст уыдис ирон лӕджы миниуджытӕй ӕмӕ сыл йӕ царды фӕстаг сулӕфты онг къӕм абадын никуы бауагъта. Ӕниу Созырӕн ӕндӕргъуызон уӕвӕн нӕ уыд. Уымӕн ӕмӕ уый райгуырд мӕ схъомыл ирон фарн, ирон ӕгъдӕуттӕ фӕсымиуӕг кӕм кодтой, ахӕм хӕххон хъӕу Сыбайы. Йӕ сабион бонтӕ уӕззау рӕстӕджытӕм ӕрхаудтой. Йӕ фыд Леуан ӕмӕ йӕ мад Саулохон Къатъо уыдысты Сыбайы хъӕуы колхозы активон кусджытӕ. Къатъо куыста хъугдуцӕг ӕмӕ цыхтахсӕгӕй. Йӕ фыд Кима та алы куыст дӕр кодта колхозы. Дардта гутон, хос карста, амадта цъеритӕ ӕмӕ сӕ ӕфтауцдонмӕ ласта. Куыстуарзаг бинонтӕ сӕ фидӕны цардӕн нывӕзтой бирӕ рӕсугъд фӕндтӕ. Фӕлӕ ӕгас дунейыл айхъуыст фыдохы уац ӕмӕ байхъуыст дӕрддаг хӕххон хъӕу Сыбамӕ дӕр. Райдыдта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст. Сыбайы хӕстхъом фӕсивӕдимӕ хӕсты быдырмӕ бархийӕ фӕраст сты Кима ӕмӕ йе фсымӕртӕ Леуан ӕмӕ Баччери дӕр. Хӕст кӕм вӕййы, уым та мӕлӕтӕн ӕнӕуӕвгӕ нӕй. Кима ӕмӕ Леуан знӕгтимӕ тох кӕнгӕ хъӕбатырӕй фӕмард сты. Уӕззау сырд фӕкодта хирын йӕ сырд хин бынтон мавзонг куы уыд, уӕд райдыдта Фыдыбӕстӕйон хӕст, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ. Йын йӕ фыды ӕмӕ йӕ фыд дыууӕ ӕфсымӕры ӕртӕйӕ сакодтой иу бинонтӕй. Ӕмӕ виппайды 42-ӕм азы сӕ ӕрсыд гӕххӕттытӕ, уымӕ фесӕфтысты. Дыууӕ аджы бӕрӕг сӕфт фӕкодтой. Иу та удгасӕй баззад. Мӕ хӕст куы фӕци, уӕд рыздӕхт, фӕлӕ йыл инвалидӕй рыздӕхт иузӕрдӕй. Ӕмӕ дыууӕ ӕфсымӕры та, иуӕнджы ус нӕ уыд, Ирын Созыры фыдӕн та фунт сывӕллон, хсӕзӕм сывӕллонӕн гуырд нӕма уыд, афтӕмӕй рыздӕхт, нал рыздӕхт уый, афтӕ ацыди хӕстмӕ. Махадон къаннӕджытӕй баззадысты мӕ иуыл хистӕр уыд Созырмӕ мадимӕ уӕз сиуӕхстытыл ӕрсыд. Хӕхбӕсты бирӕ бинонтӕ дарынӕн лӕгдых хъуыдис. 100-аздзыд зӕронд нана ӕмӕ дада та куыстхъом нал уыдысты, сӕхӕдӕг фӕкӕсинаг уыдысты. Ӕхсӕз фырты ӕмӕ иу чызджы хицау уыдысты Кима ӕмӕ Къатъо. Зӕнӕджы хистӕр Сузыр уыд. Хӕдзары ма уыдысты Кимайы дыууӕ хойы дӕр. Ӕдӕппӕт 12 бинойнаджы. Уал бинойнаджы та дарын хъуыд. Фӕлӕ царды зынтӕн нӕ фӕтасыд Сузыры мад Саулохон. Счъилдысӕй бавнӕлдта колхозы куыстытӕм. Куыста хъугдуцӕгӕй, фосмӕ зилӕгӕй, ӕссывта хос, амадта цъеритӕ дӕр. Архайдта фылдӕр куыстбонтӕ бакусыныл, цӕмӕй йӕ сывӕллӕттӕ ӕххормагӕй ма баззадаиккой. Созыр та колхозы фысфосӕн ныллӕууыд фыййауӕй. Зымӕг та-иу сӕ иннӕ фыййӕуттимӕ хызтой Хъызлары. Цӕмӕй сӕ хӕдзар ма фӕцуда, уый тыххӕй хырхӕй фӕйнӕг фаста, арӕзта дзоныгътӕ ӕмӕ сӕ уӕй кодта тӕрсы ӕмӕ захъайӕгтӕн капеччытыл. Арӕзта картофкуыстгӕнӕн сагӕйттӕ, халамӕрзӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕр кусӕнгӕрзтӕ дӕр. Уыцы рӕстӕджы Созыр ахуыр кодта Ручъы скъолайы фарӕстӕм къласы. Йӕ фердӕхт, йӕ сӕрӕндзинад уынгӕйӕ йын колхозы правлени бабар кодтой фермӕйы хицауы бынат. Йӕ иузӕрдион архайды тыххӕй йын лӕвӕрд ӕрцыд майдан. Ӕвзонг лӕппуйы уый ноджы сразӕнгард кодта ӕмӕ йӕ куысты уыдта йӕ амонд. Уӕдмӕ йе фсымӕртӕ дӕр рӕзтысты, куыстхъом кодтой ӕмӕ сӕ ныййарӕг мадӕнцой балӕууыдысты. Фыдлӕг ӕмӕ фыдбон бирӕ нӕ хӕссынц. Фӕцис хӕст. Созырӕн йӕ зӕрдӕ ахуырмӕ хсайдта ӕмӕ Ручъы скъолайы йӕ ахуыр адарддӕр кодта. Уый фӕстӕ ссис Цхинвалы паддзахадон институты студент. Фӕлӕ нӕ рох кодта йӕ ныййарӕг мад, йӕ зӕронд дада ӕмӕ нанайы дӕр. Улӕфты бонты цыдис йӕ уарзон хъӕумӕ ӕмӕ сын ӕххуыс кодта хӕдзары алыгъуызон куыстыты. Йӕ фыды фыдыл ссыди 105 азы. Ӕмӕ иу ахӕмы уыдон-иу сӕмыд, картоф сӕмыд, сыгъд сӕмыд, уыдон-иу раластой ӕмӕ сӕ баивтой. Ну, сӕ сӕ хъуыд уымӕй, ууыл-иу сӕ баивтой. Ӕмӕ иу ахӕмы йын, значит, сыфтыгъта бӕх, Сӕвӕрдта йын йӕ уӕлӕ сӕмыд ивинаг хӕудоны мӕ ӕрӕрвыста Созыры, хъуамӕ сӕ раластаид асырдӕм, фӕрсгорӕтырдӕм ӕмӕ сӕ баивтаид, баластаид уырдӕм та ссад. Хай бӕхыл цъусгай-цъусгай рацыд ӕмӕ чъихы сын бынат уыд, кӕмӕй-иу ӕрыхсӕвиуат кодтой, уый. Ӕмӕ Уыдон-иу куы рхӕццӕ йӕ фӕстӕ чидӕр ма рацыд хъӕргӕнӕг ӕмӕ йӕм фӕхӕццӕ кодтой ма дӕ зӕронд фыд фӕзиан. Гъер куыд фӕзиан, хай ӕвӕццӕгӕн йӕхи куыд хатыди, ницы йын зоны, фӕлӕ горӕтмӕ сӕуинаг нӕ уыди, ӕрвитинаг нӕ уыди йӕ картофтӕ ӕмӕ йӕ сыгъдытӕ. Ӕмӕ Созырӕн ницы схъӕр кодта зӕронд, 105 азы йыл ссыд Уасил хуынд. Ӕмӕ йын ницы схъӕр кодта, афтӕмӕй йӕ рарвыста. Стӕй уӕд чынджмӕ фӕзырдта йӕ мадмӕ йын Созырӕн. Ӕмӕ йын афтӕ, чындж, мӕнӕ, дам, мын мӕ уаты сцӕттӕ кӕ. Мӕ псултӕ мын раив. Ӕмӕ, дам, цы кӕныс, мӕнӕ мӕ куыстытӕ бакӕнон, мӕ скӕныс, исты дӕ риссы, уӕд мын ӕй зӕгъ, мӕ абон, дам, мӕлгӕ кӕнджынӕн. Сӕ куыд мӕлыс, мӕнӕ хостӕккӕ мо бӕхимӕ ӕрхайдтай, уӕрдонимӕ. Хостӕккӕ мӕнӕ дӕ къахыл лӕууыс, адӕм афтӕ куы мӕликкой, уӕд. Ӕз дам ӕй зонын, абон мӕлгӕ кӕнджынӕн, мӕ мӕ сцӕттӕ кӕ. Иннӕ ус уадиссаг ницӕмӕ ӕрдардта, дыдта йӕ урсаджы куыстытӕ кодта. Ӕмӕ та йӕм сывӕллоны барвыста ногӕй зӕронд. Ӕмӕ йын афтӕ асымӕ дӕ мадӕн зӕгъ ӕрбацӕуа ӕмӕ уат сцӕттӕ кӕна. Мӕнӕ, дам, мын сӕлхуыссыд, уый йын астӕуӕй, дам, мын ӕй сывӕрут ӕмӕ йын хуыссӕнгӕрзтӕ раивут ӕмӕ ӕрыфснайут уат. Та йын афтӕ у, афтӕ мӕлгӕ куыд у, мӕнӕ ныхас кӕныс мемӕ мӕ куыд зоныс, ӕз ӕй зонын, абон мӕлгӕ кӕнын. Сӕ хъӕуы ма зиан уыд уыцы рӕстӕджы. Мӕ, мӕ фыды мад уыд, иды Мӕ фыды мад Згъуыбирӕй уыди ӕмӕ смой кодта Сыбомӕ. Ӕмӕ уырдыгӕй йе фсымӕртӕ ссыдысты Сыбомӕ зианмӕ. Ӕмӕ уӕд сӕ хойы дӕр абӕрӕг кодтой. Гъеуыл сывӕллонимӕ архайдта. Мӕ сӕм уазӕгуаты бацыдысты. Цы зӕронд лӕджы цур дӕр абадтысты. Мӕ сын афтӕ журы, малдам оздӕхут, хӕзармӕ фӕстӕмӕ сӕуинаг фӕуджыстут. Куыд фӕуджыстӕм, абон дам мӕлгӕ кӕнын. О, куыд мӕлыс, мӕнӕ немӕ жургӕ кӕныс мӕ, уыдон дӕр фӕдис сты. Йемӕ фӕныхӕстӕ кодтой, фӕбадтысты мӕ сӕ хӕдзӕрттӕ, сӕ хӕдзармӕ раздӕхтысты Згъуыбирмӕ фӕстӕмӕ. Куыддӕр Згъуыбирмӕ ӕрхӕццӕ сты, афтӕ та сӕм рарвыстой сӕ фӕстӕ, мӕнӕ, зӕгъгӕ, Уасил фӕзианимӕ фӕстӕмӕ раззаг. Хо, ӕмӕ сыздӕхтысты, Созыры фӕстӕ дӕр афтӕ рарвыстой, фӕлӕ Созыр уыдӕттӕ нӕ зыдта, йӕ уымӕн мӕ уымӕн ницы загъта. Ӕмӕ уый дӕр фӕдиси, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ уӕрдоны ныуис ифтыгъта. Ма уый гӕнӕн куыд и, дзӕбӕхӕй дам ӕй ныууагътон, фӕлӕ баздӕхти уый дӕр. Мӕ ахӕм хабӕрттӕ уыди, ома, ӕмӕ уый дӕр уыдта, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр зыдта, мӕнӕ, дам, мӕлгӕ кӕнын, мӕ хӕусы бон амард сӕгӕй дӕр. Йӕ хуыссӕнты йӕхӕдӕг рахӕссын кодта уаты астӕумӕ. Ӕмӕ куыддӕр йӕ уазджытӕ рацыдысты, афтӕ уый дӕр афардӕг иннӕ бӕстӕм. Созыр-иу ацы хъуыддаг дисгӕнгӕ радзырдта. Развӕлгъау, зӕгъгӕ, куыд базыдта йӕ мӕлӕт. Уӕд чингуытӕ уыйас ничи каст. Ӕрмӕстдӕр зыхӕй-зыхмӕ лӕвӕрдтой, сӕ фыдӕлтӕ сызыдтой хӕудон. Ӕмӕ ма-иу Созыр сызыдта, куывды рӕстӕджы хъӕу ӕрӕмбырд сты. Ӕмӕ сӕ ныхмӕ зор йӕ хорзӕхвӕтыл кӕйдӕр. Ӕмӕ, дам, фынгӕй куы сыстадысты, уӕд хъазт сарӕзтой, хъӕу афтӕ кодтой уӕды рӕстӕджы. Ӕмӕ, дам, уӕдмӕ кӕсӕм, хур ныгуылд, афтӕ кӕсӕм, мӕ, дам, иу стыр цъиу ртӕхы. Хъӕуы сӕрты йын кафт рурӕдтой, ме мкӕсынч нӕ хъӕнхъӕу, иу адӕймаг нӕ уыд, иу бирӕ федтой. Мӕ ратахт ус стыр цъиу ӕмӕ, дам, тӕккӕ дӕр жоры сӕрыл ӕрбадт. Лыстӕгӕн бакастысты, цыдӕр нахуыр стыр цъиу уыд, маргъ. Ӕмӕ йӕм бакастысты ӕмӕ, дам, ын уыд адӕймаджы сӕсгом. Хо, Ирынӕй афтӕ рахастой ма зӕд уыд, гъӕуый. Нӕуи дӕр уӕд жоры бон уыд, мӕ хъӕуы мӕ иумӕ нысан кодтой. Хатыдысты йӕ, мӕнӕ сыуджин, сырсӕуджин, фыны хуызы йӕ уыдтой. Гъер ма фынтӕ дӕр чи халы? Ничи, уӕд-иу фын куы федтой, ӕз дӕр ма гыццыл куы уыдтӕн, мӕ дӕр фынтӕ куы федтам, уӕд ам нӕ сыхы иу сордимӕ уымӕн разырдтам. Ӕмӕ та-иу нын уый загъта, гъер мӕнӕ хӕуи уыджин, уый уыджин, уый дӕр ӕй афтӕ йӕ фыдӕлтӕй фехъуыста-иу сӕ фын куыд халын хъӕуы, уый. Гъер уыдӕттӕм кӕсгӕ дӕр ничиуал кӕны. Цард йӕ цыды хай кодта. Созыр ӕнтӕсгӕйӕ бакаст институт ӕмӕ йӕ ахуыргӕнӕгӕй арвыстой Ленингоры районы Салберы астӕуккаг скъоламӕ. Бакуыста дзы 15 азы. Стӕй йӕ Дзауы райкомы фӕндонмӕ гӕсгӕ ракодтой Дзауы районон радиоалӕвӕрдтӕм уацхӕссӕгӕй. Ам та бакуыста 11 азы бӕрц. Стӕй йӕ аивтой нӕуӕды областы радиокомитетмӕ алӕвӕрдты редакторӕй. Уым та бакуыста 25 азы бӕрц. Уым кусгӕйӕ фӕцалх сфӕлдыстадон куыстыл, фыста таурӕгътӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ, зарджытӕ, радзырдтӕ. Мыхуыры рацыд йӕ чиныг «Царды фӕдтӕ», зӕгъгӕ. Радиокомитеты ӕмрӕнхъмӕ Созыр куыста райдиан партион парторганизацийы секретарӕй дӕр, фӕлӕ низ йӕ бон калы. Фӕмидӕг Созыры куыстдомд уӕнгты дӕр. Ӕруатон. Иу бон бацыд йӕ чызг Зӕлинӕмӕ ӕмӕ йын афтӕ зӕгъы: «Мӕ хъӕбул, ӕз мӕ фӕндаг уынын. Сымах та фӕдзӕхсын стыр Хуыцауӕн. Афтӕ арӕзт ис йе цӕг дунемӕ, кӕстӕрты ӕгъдауыл чи ахуыр кодта, хистӕртӕн кад чи кодта, уыцы номы лӕг Абайты Созыр. Ныр нума нишен уыд, йӕ къахыл лӕууыди, хӕзар расу-басу кодта, ныхас кодта алцыдӕр, фӕлӕ иу нӕм исчи куы бауад уазӕгуаты, мӕнӕ уазӕгуаты та йӕ цур абадынмӕ бирӕ сыдысты сыхӕгтӕ, хиуӕттӕн дӕр ма-иу, уӕд-иу сын афтӕ дзырдта: Ӕз, дам, цӕугӕ кӕнын, ӕз мӕ фӕндагыл лӕууын. Ныр-иу алкӕмӕ дӕр Ирын алкӕмӕ дӕр фӕкӕсти, кӕмӕ худӕг фӕкӕсти, кӕмӕ диссаг фӕкӕсти. Куыд лӕууыс дӕ фӕндагыл, ӕз ӕй зонын, ӕз мӕ фӕндагыл дӕн. Ӕз мӕнӕн мӕ фӕндаг уже зыны. Иуӕн-иу афтӕ зыдта, стӕй та нӕм фӕстӕмӕ арӕх-иу нӕм сыдысты хиуӕттӕ дӕр ма та сын зыдта, ӕз, дам, мӕнӕ, дам, сымах кой кӕнын, уыдтӕ дам, ӕз уже мӕ фӕндагыл дӕн, афтӕ та сын зыдта. Мӕхимӕ дӕр арӕх-иу ӕй нӕ зыдта, мӕ-иу мӕм куыддӕр мӕм хъазӕгой дӕр каст. Мӕ иу хатт афтӕ йӕ цуры мӕ ӕз афтӕ зӕн, сӕй содзыр иуыл хӕуи журыс, мӕнӕ мӕ фӕндаг зыны, мӕнӕ мӕ дызӕн сахӕм фӕндаг у. Мӕ мын афтӕ жу хорз фӕндаг, дам мын у. Зӕгъын уӕрӕх у, уӕрӕх у. Зӕн асфальт дӕр джисы. Асфальт нӕ зонын, фӕлӕ дам мын хорз фӕндаг у, раст фӕндаг дам мын у, Зӕнтъбеты фӕндаджы хуызӕн. Мафтӕ, уӕлӕмӕ дам, раст фӕндаг дам мын у, мадам зӕгъын, исчи фӕндӕгты фӕндагыл исы, бирӕ чидӕртӕ дам. Мӕ зӕгъын кӕй уыныс, мӕ дам мӕм дард сты, нӕ дам сӕ взарын сӕ сӕсгӕмттӕ. Бӕлӕстӕ зӕгъын исы бирӕ. Ӕвӕццӕгӕн зӕгъын Тъбеты хъӕды хуызӕн смогтӕ хъазгӕ дӕр, фӕлӕ иу пас иуылдӕр нӕхъӕн афӕзы мидӕг зыдта хӕуый, ӕз мӕ фӕндаг уынын, ӕз цӕуын мӕ фӕндагыл. Мӕнӕ йӕ зонын, ӕз фӕндагыл лӕудтӕн, хӕуый зыдта нӕхъӕн афӕз. Мастӕй дыууӕ къуырийы мидӕг ӕрбарынчын, мӕн афтӕ мӕ никӕй дӕр бахъыгдардта, йӕ фӕстаг ӕхсӕвы дӕр никӕй бахъыгдардта ахӕм уӕзбын, ӕгъдауджын сыдау кодта. Йӕ фыды фыд куыд ацыд, уый дӕр хафта. Сыдӕр зыдтой, ӕвӕццӕгӕн, сыдӕр уыдтой, сыдӕр сын уыд сӕ хуылфы херын нӕ зонын, сыдӕр, сыдӕр дӕр сын уыди, ӕвӕццӕгӕн. Созыры рухс ном рох нӕу, чи йӕ зыдта, уыдонӕй. Мӕрдты дзӕнӕты уӕд йӕ бынат ӕмӕ уырдыгӕй аудӕд йӕ хъӕбултыл, кӕимӕ фӕкуыста, уыдоныл. Афтӕ ма тынг цы Ирыстоны уарзта, уымӕн йе ппӕт цӕрджытыл дӕр.